Cette émission est réalisée en partenariat avec la MUA. Oyo, mo'nn mank sa parking la koumsa la. Petet parski se pa la bonn manier de fer. Dan sa lepizod la, nou gete kouma fer enn parking e sirtou kouma met aryer e ki bann lavantaz met aryer. Anou koumans par enn prinsip bien sinp. Nou pou demontre li deswit, se kifer li pli fasil fer enn parking ou enn manev an aryer. Gete. Ale, nou fer enn ti lexperyans sinp. Ou bizin koste avek sa miray la, la. Nou fer koumsa, me mo pa kapav anvoy mo nene tro boukou. Get kantite lespas ki ena. Par kont, si mo fer li an aryer, se kanmem inpe pli pratik. Kifer li koumsa, ofet? Larezon e tre sinp. Kan mo ti pe vinn devan la, miray la, lamem la, mo pa ti bizin avoy mo nene an premie pou koste, e mo pa bizin fer enn lekar. Par kont, kan mo ti pe met aryer, ena de zafer. Enn, mo pe get exakteman kot mo larou pe pase dan laglas isi. Donk, mo konn exakteman kot mo larou pe pase, e osi, be, sa kout la mo larou devan ki vire, vinn, koumadir li ti deryer, savedir, mo kapav trouve kot mo pe ale, e dernie ler, mo nek plak li. Savedir, kan mo fer enn parking, mo kapav servi sa mem lavantaz la. Pa zis dan parking an kreno, me osi bann parking normal. Nou get sa enn kou. Ale, nou met li an pratik, mo rant an avan. Ok. La, mo'nn rant la, mo'nn bizin manz laba. Me, alon analize inpe kot mo ete la, ki mo trouve, ki mo pa trouve. Donk, kan mo'nn rant an avan, ti ena de zafer ki ti zenan. Enn, se ki mo ti bizin pran enn lekar, savedir mo lavan, mo bizin pas dan parking ki akote. Kan pena personn, korek, me si ti ena de loto, maye. E osi, kan mo ti pe rantre, mo larou deryer pa ti kapav kraz sa lalinn la, parski mo ti bizin evit sa laba, zot trouve? Alor, mo'nn oblize sakrifie fer devantir la pran enn lekar. Anplis de sa, mo pa pe trouve ki ena devan mwa. Zis devan mo nene, mo pa pe trouve. La, on fait en sorte que c'est un véhicule qui n'a pas de caméra partout. Ena zis reverse camera. Kouma boukou transpor. Ale, me nou fer li avek enn reverse camera, nou get enn kou. Ale, mintnan, met an aryer, à l'ancienne, sans le reverse camera. E vwala. Zot trouve kouma mo laryer vinn zwenn, vinn aligne? Se sa la pli gros diferans. Donk, kouma pa tou loto ki ena kamera, mo'nn fer sa san get ladan. Et pourtant, on peut se garer. Pourquoi ? Parce que je vois ce qui se passe derrière moi quand mes rétros sont bien réglés, comme dans les deux épisodes d'avant. E kouma zot trouve, mo ti pe met aryer, ek se mo aryer ki'nn dekale pou vinn realign dan parking. Mo pa bizin koup dan okenn lezot parking. Se sa la pli gros diferans. Me kouma nou pe koz sa bann reverse camera la? Boukou dimoun fie tro boukou lor la. Nou fer enn ti lexperyans enn ti kou. Enn ti reminder de epizod presedan, kouma bizin regle zot laglas, mo ti dir ziska zot kapav trouv zot zelron ouswa zot larou, parski kan mo ti pe met aryer, enn fwa ki sa lalinn la inn koumans paret dan mo laglas, ki li adrwat ou ki agos, li vinn enn reper. Kan mo pe met aryer, si mo trouve ki lalinn la pe koste ouswa elwagne ar mo transpor, mo kone mo pe vinn drwat pou drwat ar li, avek enn ti tip. Kan zot pe get dan zot de laglas, zot trouv lalinn la anba, pa bliye ki laglas ki dan zot kote, li pli koste ar ou, savedir ki lespasman ant zot loto avek lalinn la, li pou pli gran isi ki kan zot pe get sa kote la. Nek anvoy li enn tigit dan gos, parski li pa pou exakteman mem distans kan zot pe gete, me kan zot get anba la, wi. La, seki mo pe fer la, mo nek pe get zis dan sa kamera la. Mo napa pe get dan mo bann laglas ditou, parski ena boukou dimoun ki fer sa. Alor, zordi, li interesan, li kapav dir zot kot ou pou ploye, kot pou soz, hein. La, li enn tigit pre. La, mo pe met aryer, mo'nn ariv la, get sa drwat pou drwat, mari top, me selman mo pa'nn trouv li. Kifer? Parski, dan plas mo pe fer koumsa, mo anvoy mo lizie laba, mo anvoy mo lizie laba, ek mo servi sa kouma enn zouti, be la, si mo ti fer koumsa, mo ti pou trouv li vini depi avan. Sa, se enn zouti, ce n'est pas une solution. Fann zot lizie partou kot zot pe ale, parski mo pa trouv li vini. Donc, rien ne remplace vos yeux et regardez tout autour de vous. Servi sa bann kamera la, bann kamera 360 et tout, kouma enn zouti, ek na pa bliye favoriz enn parking an aryer, parski kouma nou montre, li pli fasil, me osi souvan dan bann parking, dan bann sipermarse, bann la pe dir parking nose out. Kifer? Parski dan le ka d'une évacuation, si zame ena enn dife deklare e ki zot bizin sorti le pli vit posib e le pli ordone posib, be sa va vous prendre moins de temps de sortir en avant et partir. Plis lor la, be la kan mo pe sorti, mo'nn ariv la, mo kapav, mo pe debouse la mwa, mo kapav gete drwat gos plito ki al fie lor enn kamera oubien kas mo likou pou al gete kot mo bizin ale. Apre sa, dan prosin lepizod, mo pe fer li lor bann parking an kreno. Enfin, bon, vous avez compris, rien ne remplace ça et vos yeux. Mo espere zot inn aprann kiksoz zordi ki sa kapav ed zot dan zot kotidien, parski zot bizin parke toulezour. À la semaine prochaine e pran kont lor zot.